Morning habit. It's coffee time. Napakasarap sa mainit na kape. Morning habit. Coffee. Walay paris. Kay way budget. Assured sa budget. Kay nahurot sa estudyante. Morning habit, coffee. Mainit na kape. Bago mo adto sa trabaho, kapisa. Kapisa ta kape. Trabaho, trabaho, trabaho. Arong kitang tanan. Mo asinso. Okay. Napakasarap sa mainit na kape. Thank you.